Октябрь айы пасталғаннаң Хакасияның чаа комиссариаттарында улуғ хайынас пасталыбысхан. Армияа тартар чӧрім хоостыра 1992-2001 чылларда тӧреен ооллар имҷілер комиссиязын иртчелер. Асхыс аймаанда ла хайығға алылар 262 чуртағҷы. Таштып аймаанда паза Абазада 229 чиит оолны сыныхтабызарлар. Оларның полғаны ла армияа парбас, прай ниме хазыхтаң палғалыстығ. Амох киліспезе, хайзы оол хазин тыыдып, соонаң даа служба иртер оңдайлығ. Закон андағ сых парған, олар 27 часха читіре имненіп, постарының хазыхтарын кӧрлеп, ниме итсе, алызығлар пол парза, кил пар, хати иртіпчелер комиссияларын, аны уже тігде республикада иртчелер. И анда кӧрчелер, если алызығ пол парған чахсы саринзар, олар армияа парыпчалар. Ортымах профессиональнай паза пӧзік ӱгредіг заведениелерінзер кіріп алған чииттерге читіре ӱгренібізерге оңдай пирілче. Андағ чииттернің саны ам даа толдыразынаң санға алылғалах. Пічіктер ам даа чаа комиссариаттарынзар килче. Ағаа хоза пӱӱл хайзы алызығлар кирілген. Киріл парды тоғынча, пу чылдаң сығара, уже кӱскӱзінең сығара, кем хайда палалар ӱгренчелер, анда ол городтарда, Новосибирск, Красноярскта, олар военкоматса килзе, оларды уже обязан ол военкомат учётха турғыс саларға. Ол палалар уже пісер алдыра, хотя пістің учётта турча, пісте килбестер олар. Анда парып учётха турыбызарлар, и анда призывной медкомиссия иртібізерге киректер олар. Пӧгін хоостыра Асхыс, Таштып аймахтарының паза Абазадаң на кӱскӱде 173 оол армияа тартылары кӧріл парған. Олар тиксі Россияҷа тарас парыбызарлар. Кӧпсі паза Кидерка паза Ырах Востоктағы чаа округтарынзар чидер. Прайзы чылығ чирзер парарға сағынчалар, мағат чирзер алдыра, летний войска тіпче нимелерінзер килчелер. Здоровьезін кӧрчебіс, кемні хайда азырарға, ещё хайдағ аның образование, и кӧп мында пар же. Семьяда хайдағ семьяда ӧскен, хайдағ аның психологический состояниезін пӱӱн кӧрчебіс. Мында пір ле ниме кӧзітпинче, что ли, только по здоровью. Мында прай, мында комплекс ол нимелерді кӧрче ол палалардаңар. Тиксі хазнаҷа алза, армияа парарға ынабин тис чӧрчеткен чииттернің саны хызырылчатханы таныхталча. Чииттер чахсы пілчелер, чахсы тоғысха кірерге итсең, служба иртерге кирек ле. Ол кӧп чолларны асча. Военкомат пастыра водительлерге дее ӱгреніп алар оңдай пирілче. Ӱгредіг Ағбанда апарылча. Сурығ хоостыра азынада чаа комиссариаттарынзар айланарға кирек.